asunga ipi um ham ti hi, lungdon umtah, lungkham umtah ahitan, Lhingpi hoilai namu ham o chi? Nute kai langa na, kaval le le na, kamu intin, la lou di pa mai kasa vala. Kan la ta. Achunga kichun hi baipi di ba, sunga kichun. Nute kai langa namu na. Nute kai ha, hoilai, hoilai pen a kho? Ga lutna, ga kei phei na, ga kei phei. Pretty like a baby. I'm so annoying. Pretty like a baby. I'm so annoying type of you. Kuki Entertainers and the Kuki. Hello, guys. Hello. Hello, hello, guys. Hi. Okay. Tuni nikho hi, guys, video hi thil kidang pah khat ahi in na. Ajeh chu, tuni nikho hi, Lhingpi aga va, Lhingpi toh kava doh na hon ahin, thil hoitah packing kibol khat hi kan mu hon in na, guys. Asunga ipi um ham ti hi, lungdon umtah, lungkham umtah ahitan, Lhingpi hoilai namu ham o chi? Nute kai langa na, kaval le le na, kamu intin, la lou di pa mai kasa vala. Kan la ta. Achunga kichun hi baipi di ba, hoi to e. Sunga kichun. Nute kai langa namu na. Nute kai ha, hoilai, hoilai pen a kho? Ga lutna, ga kei phei na, ga kei phei. Ipi? Ga lutna, ga kei phei na, ga kei to na kho. Ga kei to na kho. Ti an um jeng ham? Ti an na lhu intin na. Chi pi ha, kata ka chu le le, min mu khan ti ta ka songkhol chi kan se la kong do ta. Okay, guys. Lhingpi in an mu in hoitah packing kibol hi jeh na ipi hi ham ti hi. Ka vet nom uvin na, ipi le unboxing ga bol utin. Abula pat achaina gei hin ve uvin na, guys. Chi, laiya hi, Bahche. Bahche. Scissor. Scissor ni umin, khat khat hong kiom hon lang na Lhingpi chi. Hin hong doh hon u khat ve vet nom um uva le Lhingpin thil amu na first time hi ong chi chi a. Let's do chet chet ne ne. Ei, chulai chu i khat ta chu. Pretty like a baby. I'm so annoying. Pretty like a baby. I'm so annoying type of you. Ila jong ka pang he. Ka chet to ne. Wow, hoi to e pu. Ipi hi o? Pa he he. Ipi hi he lo va hoi sa pa e ti o. Ana sat to e ti vang e. Mi khat na kiman sa. Unboxing video o. Ahung kithum le le vang kipi ta pu ta. Pathen chep hon o yo na ni kiche kha. Wow. Thupi tah kichu ni a cover jong hi. He pu. Jom sang jep jep hon tung. Kimu unboxing abol hon le. Unboxing video kimu hon. Awal chu. Beti chu. Unboxing ong. Unboxing kan bol diu hi, guys. Kati pate jong chung koi tang ka chet tuk the. Amo ta be. Abo he. Ki ka man ke ta. Wow, hoi to e pu. Wow, it's already finished. Acha, ipi ha? He pu. Achun khat um nalai na. Kinin hong hlang ni chi. Lai la do de hi ta. To ba du we. Wow. Lai chu, i khat hi na kan hon. He pu, iPhone le le, Apple au mi. Ha? iPhone le le, Apple lim au mi. Chi, chi la do on tung u chi. Pa he. Be den chu. iPhone le le pu, Apple lim a um e. iPhone, ka mit a ging ta ve, bahche chu la doh ti mu, hoilai chu na dop le le. Apple lim a um e. Pretty like a baby. I'm so annoying. Eh, ipi ham? Samkan. Samkan he pu. Acha. Wa he pu. Kei de he chi vang he koima nei mo la. Acha, guys, che he. Wa guys. Ipi ham? Na hong thau ti pu. Ate. Na samkan na de. Wow. Tin ta he e. I he pu. Apple he. Huh? Apple he. Hon ta la yang chu. Hon na de. Ti chu lo pi chu o. Ti de, dop dop de. Chi tin kon lang achung pa he dom hun ta. Wow. Woo! Ga dom tang chi. Wow. Chi. Wow, chi ka kimu he. Wow, wow. Lhingpi, wow. To khu va diu he. Wow, chi ka kimu jai o e pu. Hoi te. Go vet su Lhingpi na mu. Ava he. Hat si he. E pu, min ka pai ho hin ti. Ha? Va lo pi la. Sui so vi ve ta na chi he. Charger ama la. Cho, guys, Lhingpi in. Apple lim a um e. Wa, apple lim um e, apple lim. La hin ani hai mo, tiam khat a ki an um to. Kana ni e ta. Guys, wow. Wow. iPhone hi, guys, iPhone. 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 iPad ti tang. iPhone hi. Wow. iPad. Guys, lai apple a ke hi, ke ne hi. Wow, apple a pe ta no mi. Ipi di ta. Wow. Guys. Lo ve sa nai tang ki mun thei. My heart is full. Wow, guys. Tu va in ju he tu va va. Wow. Wow. Na, in ja 76 um am kati le, na 69 um. Wow, guys, wow. No me. Chi ve tang. Malang ho. Chi apple a ke hi ke ne he. Cho chi pi ha Lhingpi. I he pu a neo pa hi iPhone neo pa. I a neo jong jao hi la. A cover. Hung to, hung lang hung to vin. To ki tau te, ka pu nei pho e. Ah, pu a. He pu, a cha nal ta ve. A cha, cha, tun la pat kei ka chan de he. He pu kei de he chi wa. Ngai ta, ngai ta ka le lang chu na thil bu chu. Na pu. Chongjam pa phone to kilo. Cha cover. Chongjam pa no na pu. Cho ta bang he nei cho bang hoi ama. Met net no ma. Wa tun la pat chi kan vet pan de hi nge wa to ko ba de ve. Guys, Lhingpin an kimu chu chi he. A cover ho di pu, ko ham kha na to kilo ve. Ngai to. A cover ho gia um e, Lhingpi na vang pha val in a. Oh my God. Adang i khat. 450 te pu. Saturday he. Me ne mai la pu. Che, kang pia dop le le di dan he. To ko ba de. Si guys, a charger. Na de leo, kei in ki ko vo. Ye. Samen chu. Chu lai chu. Tham di he lo. Bida a si lang ta ma. Ya ha chu. Nga ti Lhingpi. Tin tung tang te he. Tin tung den den la chu. Phone na phone hi, a kisuthim lou khat um te. Pi am. Ka kimu hi phone hi, ka kimu hi. I wa. Na phone hi ka kimu hi, kisu lou ve. Hi lou chu, na phone hi lou chu, ka kisei hi. Ka phone hi chu. Ka phone. Ka Okay, iPad. Wow. Na sa mong mong a cover. Apple jong um e, guys, i gilkel teng le ne ti de. Ka chila pu ding nge. Ka ve, ka dei val na phone mu hi ken explain hin bol ta nge na. Hoilai an kimu. Hoilai kan kimu en ti tai peng. Nute kai lang ga lut na, ga phei, ga chi phei na, ga chi to na. Te pu tai thai di dan. Okay, guys, tu hin Lhingpin phone a kimu hi thudih thutah hin sei da tau tin na. Hichi ahin. Chi hi. Gala kuna jo oi kichi di dan. Kan sei doh di tam. Chi hi. Ka sei doh di tam. Ka sei doh. Ka pu vang se ma he. Ka kimu ahi poi. Ka kimu ahi poi. Okay, guys, hichi iPad hi six generation ahi na, six gen ahi in. Hichi hi order ka bol ahi na, guys, Lhingpin kai lhanga amu ahi poi. Oi ya, chu oi Lhingpin mun ten tiam ahin kho cheng khat jong mu kha lou la. Choi mu la ka pu jong vetsah hi ve tang. Guys, chi hi ahi in iPad six generation. Chi ahi in, ating le, a charger ho na, ating le, chi a charger. He pu, chi tun la pa kei ka chan di lo. Chi a charger ho na. Ahi in, ating le, chi hi A cover na, piti sei dam. A cover ti tau te. He pu YouTube um lou va he no. Um e. Um he. Ating le, guys, hichi hi. Sopi u le nao te ho. Ka ga sei nom chu hichi hi. Kuki Zo Fun Hub. Kuki Zo Fun Hub. Sir mi min na. Thipbeh anu ka sei ka sei ti be. Yo ting le khat nao te. Jate kin choi. O ma hi mana. Kong phone ka nei ding ka tham sa. Guys, hichi iPad hi Mumbai a um, Kuki Zo Fun Hub, Sir pa Mimin, ama koma ka ki order hin, ahoi mama jingin, aman jong hi midang a sangin, alhom in na guys, ating le, athil le lo tiu te, asunga ho, ahilou le ipi ipi ho jong hi, hoi ta a, akichip dan, i dan, function dan jong hoi in, khatvei ipi le, Guys, phone hi a quit chit chat Wi-Fi to ga connect in ka ting. Check ga bol u tin hoi ta pha nam ipi ti nam ti hi. Oxio network. Samboy Kuki. Okay. Samboy. Chu in. YouTube um poi. Vetang. Hepu um lou. Download di chu la. Nangin a um e na ti a. Ki download lou le iti um da ham. Ti le hoi jong thil download. Setting kha bi ga ching ka ting jong. About. Name. Okay, guys. Sixth generation, 128 GB na chi. In, ahoi sil sial na lai jin, guys. Oh. Hung te, hung te. Jong, jong. Ka pun phone, ka pun phone nei la kile sa kit ta. Nga check le le, eng ka ting lhingpi khan tham sa lou de ta ye, guys. Hoi ya, ti bang chu iti thei. Iti hi mo di. Ka kimu hi chu la. Guys, sum hi kin ka pi hin. Hepu, chi ko yo. Chi e. Chi. Get. Wow. Wow, hepu nom de he. YouTube. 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 Lhingpi ga download. Oh, sorry. Ikhat ID ho ka sign in lou lai na chi thei lou hin. Guys, ka sei banga chu hichi, ka iPad, ka phone hi, Mumbai a um Sir pa Mimin, Kuki Zo Fun Hub koma ka ki order hin, ahoi mama jingin athil asunga ho ahin a ipi ipi jong le ima jouse ahoi sil sel in. Ating le, mun dang dang a ho sangin, aman jong abai jin na, kipa umin. Hichi tabang Kuki chapa khat nin Mumbai a na, eiho jat dang nam dang ho ti da tau te, eiho a dinga phachom ta, chu ho khat aga hon a, Kuki Zo Fun Hub ti aga sa a, eiho dinga man bai ta ta, midang sanga man bai ta ta, eipeu hi kipapi um lheh in, sopi u le nao te ho, hichi kei tabanga first hand man tamtah a kichoh jou lou hon, description a link kan koi ding, WhatsApp group khat ani jin. Hichi a khu link a kona hon na lut na, phone ho ahilou le, iPad ahilou le, seal pack hihen lang, second hand hihen lang, Android hihen lang, itabang hijong le na, ga sei dinga laptop ho gei a second hand a koi hi in, sopi u le nao te ho, koi tabang adei na um uva le, description a link kan koi ding, chuting le comment a jong, WhatsApp group link chu kan pin ding ahin, sopi u le nao te ho, lungset tah in, koi tabang, first hand hihen lang, second hand hijong le, adei na um uva le na, ka sei banga chu, group ma chu na join a, Sir pa Mimin hin, available phone ho na, tutu a um ho, stock ho, group ma khu an thot ji a, hichi chi tutun um e, titin aman jat ho gei a khu an sei ji ahin, sopi u le nao te ho, na hung join a, na dei tah phone, kei banga hi na ga kichoh thei ken jong chi, ka dei mama in, sotna pat ka na tup ahi ta in na, ka kichoh jou lou hin, tunin, Sir pa Mimin koma, ka dei tah phone chu na. Amu tai. Ibola chi kan cho kho kho ham iti a le sopi u nao te ho. Chi. Ichi ho lo hi chi. Ai ve. Chi ta. Chi. Kangpupi lang ahung doh ti ti le. Phone kichang kha lou na. Kati in jong i vet nom lai ta la vet le. Upai um lou phone i vet lou le bol di um lou ting le. Net jong chu la. Si kile na ba ngai ipi kisun ham tin ijat kipha ham gam tin kihei jing jin chia chu. Katunu ho langdunga, suti, school suti ho amu a, langdunga hung doh ting le, YouTube ho them aga vet uva, game them aga kichep ji jong leu tia chu kala hin na ting le. Katunu se hello, kasopi ka u kanao ahilou le, loi le gol, koi hi jong leu chun. Ina hin hung uva, na phone u battery um lou ham ahilou le, mi ni hung hon a, khat pen pen phone nei lou na um hon, na um hon ham khat na hi jong le, phone nei lou pen pen. Hichi ka in mun a hung a, phone nei lou ho jouse vet dinga ka koi hin na, guys. Aman kho thupi tah jong chu um deh poi. Phone nei lou ho jouse dinga hichi ina hung, phone nei lou hon, YouTube them, game them, dei dei ga bol ji na ding uva, ka ga chu ahi bou ve ong, gel thupi di behseh ahi poi. Okay, Lhingpi. Tun lha a hi, Lhingpi hi jing le thai le in lang lut kit ding ahi tan na, guys. Summer vacation u kichai pai ding ahi ta hi in. Ni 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 thum a um sunga ama hin chi an handle ding chi an vet pai ding ahi in. Lhingpi na dei nam nam na sa na. Nal lian, nal lian. Nal mo mo nge. Nal mo mo nge. Lhingpi nal sa le lhing ahi ta jong, guys. Okay. Lhingpi khut na ga pe doh tin. Na, guys. Hin. Lim kila tau te. Okay. Kipa thilpi. Okay, ka sei bang chun sopi u nao te ho. Description a chen lang, link ka pe a khun WhatsApp group khu ga join in. Ahilou description check jin het lou le comment ga bol in lang. Comment a khun ga lut le chun comment a khu group link, Kuki Zo Fun Hub group link kan koi ding hin chia khun ga join lang na dei ta ga kimu in ti chun neo khat kan sei hin. Okay. Ka pun chi nei pi le. Ka pun chi nei pi le kile sa de hi jing, kimi sa de hi jing. Okay, Sir Pa, thank you so much na. Thank you so much. Mumbai langa kona genthei tah in boipi a, Laimun, Kanggui Kukiland. In mun tah hung lhung tan, damsel chan kipah tah in ka mu tai ti chu. Neo khat ka ga sei hi in, ka kipah mama e, ka thanom mama e, a thil jong ka dei mama e ti chu, achaina pen a ka ga sei hin. Okay, sopi u nao te ho, video i sep nao chan chu talou de ha na. Okay, bye bye. Cool, ka Pu Vangsen number hello leo, 6009331346. Okay, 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 bye bye, bye bye, Sangkare. Pate, Sangkare, like, subscribe.